¿Ya conoces la nueva Vento Cyclone 2210? Sí, esa que cuando arranca hace que las Pulsar quieran esconderse en la esquina. Pobrecitas, corren, pero nunca alcanzan. La Cyclone no solo tiene más presencia, sino que también tiene ese rugido que hace que una Pulsar suene como licuadora en apuros. Imagínate, tú en la Cyclone 210 y al lado una Pulsar tratando de demostrar poder. ¡Qué ternura! Mejor que sigan en los memes, porque en la pista, la Cyclone se las merienda con gusto. Nueva Vento Cyclone 210 no es competencia, es humillación con estilo.